wanga ndi maselini champanya anakwira ntchito yatumikira Mbuye Yesu anakwira ntchito yatumikira Mbuye Yesu analolela kupeleka moyo wawo wonse kusauka ndiso kupela Mulungu kusauka ndiso kupela Mulungu. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 3 Juni mchaka cha 2024. Lolemba la Mulungu wa 9 pa chaka. Ndipo lero mwapadera mpingo ukutipempha kuchita chaka cha Charles Lwanga ndi anzake oyera amene anali amalitiri. Awa ndi anthu amene adalolera kuvutika kuzunzidwa chifukwa cha Chikhristu chawo. Mawu athu alero, mawu oyamba akuchokera mawu a m'buku lachiwiri la Amakabeo. 2 Amakabeo mutu wa 7 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 2, kuzayambiranso ndime ya 9 kuzalekeza ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apostulant Elizabeth Ng'ambi, chipani cha Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amuthenga woyera ndi mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu wa 10 kuyambira ndime ya 28 kuzalekeza ya 33. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ifetu tili okonzeka kufa, koma zophwanya malamulo amakolo athu ayi. Mawu a m'buku lachiwiri la Makabeo. Pa nthawiyo adagwiranso abale asanu ndi awiri, pamodzi ndi amayi awo. Mfumu adafuna kuwawumiriza pakuwazunza ndi zikoti ndi zingwe zokwapulira, kuti adye nyama ya nkhumba imene malamulo ankaletsa. Mmodzi mwa iwowo adalankhula m'malo mwa onse adati, kodi mukuyembekeza kumva chiyani pakutifunsafunsa? Ifetu tili okonzeka kufa, koma zophwanya malamulo amakolo athu ayi. Ali pafupi kufa, iye adati, iwe woyipawe, ukutilanda moyo uno, koma mfumu ya zolengedwa zonse izatiukitsa kuti itipase moyo wosatha. Ife amene tikuphedwa chifukwa chomvera malamulo a Mulungu. Pambuyo pake adazunza wachitatu. Ozunzawo atamulamula, pompo iye adapereka lilime lake natambalitsa manja ake mopanda mantha. Adalankhula molimba mtima kuti, ndidalandira ziwalozi kwa Mulungu, koma tsopano kwa ine malamulo ake ndiye chinthu chachikulu koposa ziwalozo. Ndipo ndidakhulupirira kuti iyeyo azandibwezera ziwalo zangazo. Mfumu pamodzi ndi onse amene anali naye pomwepo adadabwa ndi kulimba mtima kwa mnyamatayo, popeza kuti mazunzo sankayesa kanthu. Atafa iyeyo, adazunza wachinayi ndi mazunzo a mtundu omwewo. Ali pafupi kufa, iye adati,
Ngodala amene aphedwa ndi anthu nakhulupirira Mulungu kuti azawaukitsa. Koma iwe Antioko, kuuka koposa moyo suzakuonanso ayi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musamaopa amene amapha thupi koma mzimu sangathe kuupha. Makamaka muziopa amene angathe kuwononga thupi ndi mzimu womwe ku Gehena. Suja amagulitsa atimba awiri kandalama kamodzi? Komabe palibe ndi mmodzi yemwe amene angagwe pansi, Atate anu osaziwa. Iniyo ngakhale sisi lomwe la kumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musamati muziopa ayi. Ndinu amtengo oposa atimba ambiri. Aliyense wondivomereza pamaso pa anthu, inenso ndidzamuvomereza pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba. Koma aliyense wondikana pamaso pa anthu kuti ine sandiziwa, inenso ndidzamkana pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba kuti sindimuziwa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Aliyense wondivomereza pamaso pa anthu, inenso ndidzamuvomereza pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba. Abale anga mwa Ambuye, monga ndanenera muja kuti lero mwapadera mpingo ukutipempha kuchita chaka cha tchausu langa ndi anzake oyera amalitiri amene amachokera ku Uganda. Awa ndi anthu 22 amene adavomera kuti azunzidwe chifukwa cha Chikhristu chawo. Adalolera kupereka moyo wawo kuti achitire umboni Ambuye Yesu. Amenewa adakana ndithu kugonjera tchimo, koma sanafune kugulitsa ndipo sanafune kugulitsa ufulu wawo komanso Chikhristu chawo chifukwa chofuna kusangalatsa mfumu kapena munthu. Ifenso lero tikuyitanidwa ngati Khristu amene tinasankha kuchitira umboni Ambuye Yesu kukhala anthu olimba mtima pa Chikhristu chathu, kuti ngakhale tikumane ndi mavuto otani tisamabwerere mbuyo kapena kutaya mtima kapena kugonjera tchimo ayi kapena zofuna za anthu ena zimene zili zosagwirizana ndi Chikhristu chathu. Ndi bwino kufa kusiyana ndi kuti tichimwe. Kawirikawiri ife Akhristu anthu ambiri timabwerera mbuyo, timataya mtima, timataya Chikhristu chathu, ngakhalenso kuchigulitsa Chikhristu chathu kumene chifukwa chofuna kusangalatsa anthu kuti atipatse zokhumba za moyo wathu. Koma lero kudzera mukulimba mtima kwa amalitiri amenewa, ndipo tikayang'ana moyo wawo tiona kuti ena anali ndithu ana achichepere, koma analolera kuti thupi lawo litenthedwe ndi moto, ndipo adafa imfa yoopsa kwambiri chifukwa cha Chikhristu chawo. Ifenso tikamakhala pakati pathu tiyembekezere kukumana ndi zoterezi. Anthu azatitentha ngakhale ife ndi moto kumene, koma ife lero tikuyitanidwa kukhala anthu olimba mtima, monganso mmene tikuonera mawu athu alero. Poyamba mawu athu oyamba aja, mawu a m'buku lachiwiri la Makabewu, tamva kuti abale asanu ndi awiri pamodzi ndi amayi awo, mfumu idawawumiriza pakuwakakamiza ndi zikoti, pakuwazunza ndi zikoti kuti adye ndithu nyama ya nkhumba imene inali yoletsedwa. Koma tikuona anthu amenewa akulimba mtima, akukanisisa, kugonjera zimene mfumu idanena, ndipo ali okonzeka kufera ndithu chikhulupiriro chawo, kufera Chikhristu chawo. Ifenso lero ngati Akhristu tiyenera kukhala ndi mtima umenewu. Tisamalole kugulitsa ufulu wathu, Chikhristu chathu pofuna kusangalatsa ena. Munthu amene amagulitsa Chikhristu chake kapena ufulu wake kufuna kusangalatsa ena amakhala munthu wosowa mtendere. Inu ndi ine kuti tikhale anthu aufulu komanso anthu amtendere, tiyenera ndithu kuyima pachoona nthawi zonse. Ndipo tikaona mu uthenga wathu wabwino wa lero kuti tisimikizira kuti ife tikamuvomereza Mulungu pamaso pa anzathu, Mulungunso adzativomereza. Pajatu malembonso amanena kuti ngodala anthu amene ali okonzeka ndithu kuzunzika chifukwa cha dzina la Mulungu, ndipo ufumu wa Mulungu udzakhala wawo. Tiyenera abale pamene Mulungu atiyankhula, pamene tamva mawu athu alero,
tisinkhesinkhe ndi kuyang'ana moyo wathu kuti timakhala anthu okonzeka kulimba mtima kuchitira umboni Ambuye Yesu kapena ayi. Komanso timakhala anthu okonzeka ndithu kulolera kuzunzika chifukwa cha dzina la Mulungu kapenanso kufuna kuzunzika chifukwa chotumikira anzathu. Tiona kuti ambiri mwa ife pamene anzathu ali pa mavuto timawathawa, timangowafuna anzathu pamene zinthu zikuyendera bwino. Lero tiphunzire kuti Mkhristu ayenera kumayenda ndi nzake pa mavuto komanso pa mtendere. Komanso ngati Akhristu, chikhristu chathu chizikhalapo nthawi zonse ngakhale tingakumane ndi mavuto otani pa moyo wathu. Tapempha Ambuye Yesu atiphunzitse lero kuzera mapemphero a Charles Lwangwa ndi anzake oyera Maritiri kuti nafenso tiphunzire kukhala anthu olimba mtima pa chikhristu chathu. Amen. Senzi Charles Lwanga ndi Maselini Champanya anakwira ntchito yatumikira Ambuye Yesu anakwira